River check. Son como 10 aproximadamente. You got hiccups. Yo era de 16 y 32 horas. Entre todos, no importa que no se la nota en directo, con 16. La prueba 16 te da 480, pero como esos 30 cerrados, entonces 20 y tantos o 30 y tantos, andas por los 500 te pagan todo, 64.